umlo wethu esukuphathele wona ngoku ngumlo wedidi lwempukane imini flyweight imijikelo mine okanti impethi manqindi enxile ishoti ebomvu evangwe ngemigca emhlophe ephuma kwelaseGauteng nguGiven umpinga bathi kuMarvelous xa bembiza kanti yena ujongana nendodana ephuma kwelaseNorthwest uMuthusi Sikano ngonxibe ishoti eyokozelayo into ezibugolide nezithande ukuba mthubi kumjikelo wabo wokuqala lona uyaqonda ba ke ngamadoda efly lana azawuthanda ukukhawuleza kuba ke ngamadoda akhawulezayo amadoda eflyweight awalibazisi akabikho zithonga ziphumayo macala omabini umpinga uthande ukuziphepha ezo zithonga zakhe Sikano ijeb zakhe sibetha umoya Mpinga waphinda wakhawuleza wabuya nge-straight jab sakhe now punch is delivered amadoda asafundana Mpinga ufuna utshona phansi Sikano ingalo zakhe ziyakhawuleza Sikano ke ngulo negatsi zakhe ezimhlophe okanti ezikampinga zimnyama tsu Sikano thonga zakhe ziyakhawuleza zihle zicocekile umpinga uzama iqhinga lokungena ngaphakathi uyaqonda ba uSikano umgcina kude Mpinga wazama ukungena ngaphakathi kholi izithonga zakhe uSompempe wathi ningabambani betha ncwine uSikano izithonga zakhe Sikano combination enhle ngoku betha ngejebha kwabo ilandelisa kodwa dibana nezithonga zikampinga ezibetha umoya Sikano another beautiful jab from Sikano again Umpinga doesn't know how to defend that jab he wants to come in and Sikano sees him that you want to come in I'm gonna jab you I'll keep you away Sikano Sikano abanjwa iright ebuhlungu evela kumpinga ahlala yaphelele emhlathini Mpinga ijab yakhe ngenamandla Sikano combination left right is phuma kuSikano ezidonga Sikano asamusondela unyathele flat footed uSikano kweliqonga Mpinga baja zizithonga ezibhlungu ekhupha naye umpinga ezakhe izithonga ezibhlungu Mpinga wants to come inside Sikano is refusing to give him that chance Nqindi lika Sikano libetha umoya ude wanqwina umpinga uzama iqhinga lokungena uba how do I go in there Sikano ijeb yakho kwabo phela umjikelo wokuqala clean fight first round yabo Sompempe kangasebenze kakhulu Sompempe namakhankatha asaxolile khankatha likaSikano lejonge kuye kodwa ke uSikano kunosisi omphazamisayo apha ngasemva ude abheke alibali ba unekhankatha elimcebisayo lelapha phambi kwakhe ajonge ngasemva ingcebiso zesibini ezilandelayo ikhankatha lakhe uGiven Mpinga lime phambi kwakhe bathi mntanami igama esikubize ngalo uMarvelous ligama elikhulu kumanqindi ligama elikhulu kakhulu elo kumanqindi uMarvelous akhala yona impempe ingazungakhali nje mjikelo ngowesibini uGiven Mpinga noMuthusi Sikano Mpinga uSikano uyayiveisha la jab yakhe uyayiveisha uSikano ibetha umoya ijab kaSikano ngebinhle yona into ayibetha umoya ne-right yakhe yabetha umoya Mpinga wakhawuleza wabuya wahlala nge-right yaphelela emxhadini Mpinga wakhawuleza wafuna ukugqagqanisa ngokuSikano indoda esebenzayo Sompempe wakhawuleza wathi madoda bethanani phezulu
athi bethanani phezulu uManqindi mawaphume macala. Mpinga waxola right yakhe ayibethanga nto afika uSikano kudala eyilindile. Sikano right yakhe naye ibetha umoya. Sikano wakhokelisa ngale jab yakhe kwabo. Sikano left ne right noMpinga wakhupha left no right akhawuleza abambana. Left jab kaSikano. Jab kaSikano. In the face of Mpinga. Jab left and right. A good combination from Sikano. Mpinga usabheka phambili. Mpinga akho zithonga azikhuphayo. Bethu la uleft no right Mpinga azihlelanga ezazithonga kuSikano. Oh, left enhle kaSikano. Left ne right zakhe zikaSikano zabetha umoya afika uMpinga semkile. Mpinga zama uqhina phezulu kodwa uSikano unamandla. uSikano. Udidi lempukana ayakhawuleza izithonga zibhlungu. Ungabona ecekeceke ngolahlobo azibhlungu izithonga eziphuma apha. Bethi overarm ngokuMpinga. Mpinga wakhokelisa ngejab ne left ne right ezazithonga zibetha umoya. Mpinga naye ngoku ufuna usebenzisa ijab yakho kwabo. Sikano combination a left and a right. Mpinga he replies with a left jab and Sikano again the left and the right. He goes 1-2 Sikano. Sikano Mpinga right yakhe ihlelanga kakuhle ifike ngasekho Sikano. Oh, ahlala uyitablisho Sikano left right in the face of Mpinga. He retreated. Sikano. Mpinga ijab yakhe ibetha umoya. Sekuzawuphela umjikelo wesibini. Aphela umjikelo wesibini, umjikelo obumhle nalona. Umjikelo obumhle nalona. Izithonga zikaMuthusi Sikano zicocekile uninzi lwazo azide zifike kuGiven Mpinga. Kanti azicocekile. Azawungena kumjikelo wesithathu sekufutshane ngaphambili. Ekuba besesitshilo sathi imijikelo imini flyweight. Makhangatha athi sekufutshane ngaphambili. Akubi amakhangatha kaGiven Mpinga azama ukumcebisa kuthiwa kuzawufuneka ingathi uyasebenza mntanam. Okuba ngaba lo mlo ufuna uba uye kubagwebi kuzawuba ngathi kufuneka uyasebenza. Mjikelo ngwesithathu, round number 3. Given Mpinga versus Muthusi Sikano. Mini flyweight division. Combination as usual. Sikano. Mpinga. Beautiful left and right Mpinga. He goes down deep on Sikano. Mpinga overarm. Sikano was not there. Left right is Sikano nazo sikumoya. Sikano combination enhle. He's fast. Muthusi Sikano is fast. His arms, they go quickly. He releases them with powers. Mpinga left and right. Kodwa ezazithonga zikaMpinga zinamandla. Yazama uMpinga kwakhona Mpinga. Hlala ezantsi ecabangeni apha kuSikano. uSikano uyayisebenzisa ijab yakhe. Uyayisebenzisa ijab yakhe uMuthusi. Muthusi gets jab yakhe again. Mpinga wants to come inside. Mpinga overarm. Ayihlelanga kuSikano. Mpinga right yakhe ibetha umoya ke kuSikano.
Isithonga sikaMpinga sibetha umoya zimfumana uSikano apha khoyo. Amakhangatho wakhe uMpinga waxolanga ngoku. Sikano wasiphosa wonke izithonga zakhe zabetha umoya. Watshona phansi uMpinga. Izithonga zibetha umoya macala. Mpinga uhlala kwi-flanks zakhe uSikano. Ikhona kaMpinga iyantyontyela kuthiwa khupha izithonga mntanam. Mpinga watshona ezantsi kwakhona. Sikano walahla left no right. Mpinga wabamba uSikano ebusweni ngerayithi ebuhlungu. Kodwa uSikano utsho edyasini andiyivanga. Mpinga uzama ukusebenza. Mpinga ulahla left no right. Izithonga zabo macala ziyaphosa. Sikano mphazamisa uMpinga ngala jab ezama ukumgxotha. Mpinga watshona kuye kwakhona bethe overarm. Ade ugqiba waphuma uSikano waxhwexhwa wasondela. Muthusi jab yakhe, Muthusi Sikano ibetha umoya. Right kaMuthusi Sikano ibetha umoya. Mpinga right yakhe ibetha umoya efika uMuthusi engasekho. Akho zithonga zihlalayo ziyaphuma izithonga kodwa zihlali macala omabini. Wabaleka uSikano. Waphela umjikelo wesithathu. Azongena kumjikelo wesine ngoku. Azongena kumjikelo wesine nokugqibela. uMpinga ukube ngona engathi uzame ukusebenza uGiven Mpinga kumjikelo kwesithathu ku round number 3. He wanted to work on that one. Kanti Muthusi Sikano, he worked from the first round, although there are no punches landing. Both sides. Mjikelo wesine nomjikelo wokugqibela kuGiven Mpinga waseGauteng bathi nguMarvelous ukanti ulwa noMuthusi Sikano bethi manqindi ephuma kwelase Northwest. Sikano njengesiqhelo kodwa ezazithonga khange sihlale ngokucocekileyo kuMpinga. Waxhola Sikano leading with that beautiful jab of his. Sikano and the right and the left. Sikano Mpinga ugqiba iqonga lonke uMpinga ngoku. Ugqiba iqonga lonke uMpinga. Khumbula uba ke uMuthusi Sikano ngumlo wakhe wesithathu kudidi lwabahlawulwayo. uMpinga ngumlo wakhe wesihlanu kudidi lwabahlawulwayo. 5 professional. This is the 5th of a Given Mpinga bout. This is the 3rd of Sikano bout in professional. Mpinga left and right. Mpinga with another left again. Sikano, strong as Sikano sibetha umoya. Mpinga was not there. Mpinga ngoku uthi I'm giving you all I have. Sikano uMpinga ubetha baleke ngoku icebo. uSikano akanalo icebo lokuba amxine kwicanvas uMpinga. uMpinga ugqiba iqonga lonke. Sikano Mpinga ukhawuleza azophule nethi babone uba uza kwicanvas. Waphinda uMpinga walahla ngo-left no right zahlale uright wakhe ebusweni kuSikano. Muthusi unamandla ufiti kodwa izithonga zakhe azihlali kuMpinga zifike ngasekho. Wagqiba iqonga uMpinga. Sikano wakhupha left no right waphindisa uMpinga kwakhona ngo-left no right wakwabo wathi waziqutha uMpinga ngoku. Uyabaleka uMpinga. He's running around now. He's cutting the ring. Sikano, he got him. Ngerayithi enhle. Abambana. Sompemba khawuleza wabohlula. Sikano left and right. uMpinga ungena kwi-clinch qho.
urefra khawuleza wabaseparator. Mpinga walahla left no right. Umpinga sekufuna kuphele le round uyaqonda uba ndisebenzile. Uthi ndisebenzile. Usikano yena ufuna uyibeka phansi le ndoda. Sikano watshona ezantsi. Wadla ezantsi usikano ngoku. Ebetha amaqongwane esithi ndizakhupha istamina. Waphela umjikelo wesine, waphela umlo. Ayikho. Bendithi kumjikelo wesine nje. Umlo uphelile ingathi amakhankatha. A big round of applause for the boxers. This bout in a mini flyweight division was scheduled for 4 rounds, and it went 4 rounds, and we go to the judges' scorecards. The first of our 3 judges, Sylvia Mukaila, scores the contest 37 to 39 from Jojo Boy Sikano. Our second judge, Tutuzile Dlamini, scores the contest 39 to 37 for Marvelous Mpinga. And our third and final judge, with a telling score of 38 to 38, this bout is declared a split draw.